Raplamaal Hiie külas näib Hiiemäe talurahvas tõesti noa jälgedes käivat. Päris laeva nad nüüd külgesed kuivamaad ei ehita, aga hädalised loomad linnud saavad sealt abi ikka küll. Muideks siin on ka midagi üllatavat. Või mitte nii väga üllatavat, aga see looduses ei olegi nii väga üllatav, aga vähemalt siin noa laevas on kõik paigas, kedagi ei diskrimineerita. No nad tegelikult, ütleme niimoodi, et nad lihtsalt kaks isast on nüüd, need on kaks venda. Ja no, veel verepilastus. Ja lisaks verepilastus. Ja. Ei, no nendele nüüd teises puuris kasvavad pruudid, nii et no loodame, et see oma elu lõpeb varsti ära. Aga jah, praegusel hetkel on tõesti nii, et on väga tänapäevane noa laev on see. Imeloomade selts alustas tegevust 5 aastat tagasi. Põline linnavurlede pere otsustas maale kolida ja loomulikult võeti kaasa ka oma lemmikloomad. Proua Sibelle Lee jumaldab eksootilisi loomi. Sa sobid minule, kui suhkur kohvisse. Madudest hoiab iga inimene häämeelega eemale. Leede pere kohta see reegel aga ei käi ja madusid võetakse isegi ravile. Maad teile meeldivad, jah? No ikka meeldivad, jah. Ega ma ei teagi öelda ühtegi looma, kes mulle ei meeldi. Et miks hakkab inimene üldse madusi kartma? Ta on lihtsalt vaistik, ta on nii teist moodi. Lisaks on ta mürgine, limane, külm, tuleb, rooma. Väike mingi keel käib suust välja, mis siin ilusat on. No limane ta üldse ei ole ja kui ta ikka soojas kohas peesitab, nii nagu nad peesitada tahavad, on nad väga soojad. Ja kui ta ikka need lõuad lahti teeb ja ründab, seal on ila ikka liitriägu nii. No ila on, kui me ka kedagi ründaks lõuad laiali, oleks ilmselt ka väga ilane värk. Maal oli ruumi rohkem ja loomahuviliste perre hakkas lisanduma hulgaliselt erinevaid elukaid. Ühel päeval saabusid aga 2 pimedat ja paljast varese tibu. Linnupojad jäid puu langetamise tõttu ilma nii oma kodukesest kui ka vanematest. Leede pere kasvatas varese titet suureks ja lasivabaks. See kogemus jättis oma jälje ja just sellest saigi alguse metsloomade taastuskeskuse rajamine. No metskits on ka täiesti nagu koduloomsel, kuidas tema tuli. Tema juhul oli niisugune asi, et masinad jäidki sinna Einamaale ja noh, jäid ka ööseks. Inimesed jäid jälgima metsaservad, kas see ema ikka tuleb. Ja ilmund ema ikka ilisõhtuni ja hakkasid rebased juba tulema. Ja noh, ma mõistan täiesti, et inimesed ei suutnud seda täpilist väikest pämbit siis jätta nüüd väga armas. Jah, väga üliarmas ja jätta teda nüüd rebaste söögiks. Kuna ta oli nii vast sündinud, siis et noh, navanöör oli täitsa märg ja pehme alles ja kasukas niiske ja et noh, järelikult emaga kontakt jäi ikka väga minimaalseks, et tema nüüd arvabki enese inimese lapse olevat ja ta pigem kartab teisi kitsesid kui inimesi, eks ole. Ega temast metsalooma ei tule enam? Ei tule. Taastuskeskuse esimesel talvel said Leede pere hoolt ja armastust tunda metskitse preili, 2 valget toonekurge, rooloor kulli proua, 3 varest, 2 sinikael parti, rohevint ja must rästas. Kokku on 3 tegutsemisaasta jooksul elule tagasi võidetud üle 100 erineva metsaasuka ja linnu. Ka talvel Tallinna lahel näljast nõrkenud luiged turgutati üles just selles talukeses. Luiki tuli sellel talvel 8. Kes siis küll mund jääkülge kinni, kes muidu nõrke. 1 neist suri, aga teised läksid kõik vabadusse tagasi ja noh, loodame, et see teine võimalus läheb paremini. Et me ei lasknud neid enne minna, kui oli kindel, et nad ka lennata suudavad. Et see kindlustaks ehk, et nad ei jää enam see aasta siis lahe peale istuma, et lähevad ka vast minema. 1 luigepriili on ometi kalles, jah? Ja üks on, et see nüüd on laululuik. Ja see on leitud siit Raplamaalt on inimesed helistasid tee äärest ja ootasid, kuni me kohale jõudsime. Et temal ei ole nimelt poolt jalga. Ja mingisuguse imega on temal see niimoodi ise ära paranenud, et ta seal looduses hukka ei saanud.
et tal on künt on olemas, millele ta toetada saab ja ta verejooksu ega põletiku siis looduses ka inge ei heitnud. Ja ta saab praegu endaga väga hästi hakkama, et väikene tiik tal on, muidugi vajaks ta hädasti ka suuremat tiiki, aga elame päev korraga. Loomakaitsjatele on leede perest palju abi. Kuidas need linnud üldse sinu juurde jõuavad ja loomad? Neid teid on päris mitmeid, et nüüd imeloomade selts on loomakaitseliidu liige. Sealt kaudu seal inimesed tegelevad väga palju ätta sattunud metsloomadega. Need rändavad kõik siia meie juurde. Ja ka eraisikud, eks ole, saavad keskkonnainspektsiooni numbri pealt meie kontakti, saavad siia tuua oma linnu, kes leiab kodulehe kaudu. Ühesõnaga, nagu see info ikkagi kuigi palju liigub, et üks kohtki, kes tegeleb ka mitte ainult kaitsealuste tegelastega. Loomakaitseliidul praegu ei ole tõesti mitte ühtegi teist kohta, kuhu panna neid loomi, kes on kuskilt viga saanud või kuskil ripakil. Ja siiani on olnud imeloomad ainus koht, kes neid vastu võtab. Kahjuks me neid küll rahaliselt toetada ei saa, kuid meie jaoks on see siiani olnud kindel koht, kuhu me teame, et me võime alati kindla südamega loomad viia ja me teame, et nad on hoolitsetud ja nendega on kõik tehtud, mis vaja. Inimene reeglina kiindub oma hoolealustesse. Pärast paranemist tuleb aga lahkuda. Kas sul on kahju ka, kui nad mingi päev minema lähevad? On kahju ja on ka samas hea meel. Hea meel on vaadata, kuidas ta lendab ja tead, et sa oled tema aidanud selleni, et ta saab vabadusse uuesti. Aga natuke jääb ikka igatsema. Tulevad nad tagasi ka vahest? Ikka vahetu vahel. Mõni näitab oma nägu. Kes näiteks? Üks luik tuli niimoodi, et me lasime ta lahti. Ja järgmine hommik oli ta meil põhimõtteliselt siin samas maja ääres, et jalutas. Tänaseks on ta minema läinud? Tänaseks on ta minema läinud juba, jah. Ta on oma tee leidnud. Eesti riik suhtub loomadesse peaaegu nii nagu Hitler inimestesse. Ühed on abi ja elamist väärt, teised aga hukule määratud ja nendest soovitakse külma südamega üle astuda. Leede pere jaoks pole aga oluline, kas elukas on kaitse all või mitte. Kui hing on sees, siis tuleb ka aidata. Selle põhimõtte järgi Hiiemäe talukeses elatakse ja tegutsetaksegi. Riik, perekond Leede loomade taastuskeskuse tegemisi ei toeta ja kogu pulli taob kinni ainsana tüül käiv pereisa. Siin saavad aga juba head inimesed appi tõtata, kui teie meelest on ka orav, kajakapoeg, metskits või tont teab, mis imeelukas abi väärt, siis annetus imeloomade seltsi kontole on suureks abiks. Noalaeva meeskond ja asukad on juba ette tänulikud.